Assalamu alaikum dostlar, sizlermen birge Ali Kizit. Bugün bizler taksi bostar qaray jalgastıratın bolamız. Ya dostlar, davayte 3-ке дейін санайм, sizler smela 10 like'tan asırtpsaңыздар. 1 2 3 кеттік dostlar. Және де каналға тіркелеміз, үмеде подписация деген қызыл кнопка басулы болсын dostlar. Бүгін біздер челлендж орындаймыз. Яғни менде қазір 36000 доллар бар. Мен 15 минутта қанша ақша табам екен dostlar. Так, мен гелегімді шығарам. Қараңдаршы, біздің гелекті 7'de 1 жұлдыз dostlar. Барлық тюнинг жасалып тұр. Енді 1-2 тюнинг қалды жасалмаған. Енді соны қазір жасап көретін боламыз. Давайте dostlar, смело лайктан басыңдар ма? Біз кеттік ал. Короче dostlar, 15 минутты қалай анықтаймыз? Ол easy. Яғни біз таймерді телефонмен қосамыз, 15 минуттан кейін тоқтатамыз. Ал сіздерге мына жерден шығатын шығар деп ойлаймын. Ал 1-2 3 кеттік ал. Мынаны алып кетейік сразу. Бізде 15 секунд отыр. Так, адвокат дейді, 2XL мен береді екен достар, қараңдар. Бірақ жап жақын жер екен. Қазір бізге қанша береді? Телефон соқса жақсы болады дейді адамдар. О, 6-та 4 тұр екен қасында. Давай, давай, түс, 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 түс. Бауырым, қанша бересің? 1X-ке түсіп қалды анау. Жарайды, 800 таптық біз, 36000 дедік, 36000-нан есептейміз. Так, енді мынау да 2-де 2 жұлдыз берем дейді ғой. Мәссаған масқара, қараңдар мына жерде машиналар дөңгелектер тұр ма, или сет қуып жатыр ма, бірдеңе істеп жатыр. Қазір мен мына рэпер дейді ме, мына рэперді біреуден естіп едім, 30000 сондай береді деп. Бірақ ол звонокта шығар, мынау кәдімгі жай такси тоқтатып тұрған адам. Бұл қанша береді екен қазір? Секундқа қараймыз, уже 49 секунд өтіп кеткен ғой. Йо, мынау еще айдалаға алып кетті мені, қараңдар. Қаланың шетінде екен, ол жақтан бері қарай адам болса жақсы болар еді, енді босына қайтпай. 15 минутта қанша табам екен достар, қазір сіздерге? О, адамдар бар екен, көретін боласыздар. Мына жерге тоқта дейді рэпер. Давай, тоқтадым. Бол, уақыт жоқ менде қарындас. 7000 берді ма? Мынаны алып кетемін. 6-та 7 екен достар. Отыр, давай. Кеттік. О, енді ары қарай адвокат дейді достар, қараңдар. 2XL мен екен мынау да. Мынадан азайтып алмауымыз керек бізге деген смело жүріп отыру керек. Әдемі айдауымыз керек машинаны. Мына жерлерді соқпай, вау, қалай бұрылдым де, қараңдаршы. Тек, былай қарай бізде уақыт жоқ бауырым. Асығыспын мен. Былай. Мә, 5-те 8 тұр екен мына жерде, толыпты ғой адамдар. Жұлдызы көп адамдар. Мынан қара, ана жақта да бар үлкен жұлдыздар. Тек, былай қарай жүреміз. Былай қарай кетеміз. О, мына жерге түсіреміз. 2-ден әлі түскен жоқ достар, қараңдар. Мынада біраз ақша беретін сияқты қазір. Давай. Қараңдар, 2XL мен береді бізге. Оо, мынау да 6000. Не деген ғажап, а? Не деген ғажап? Телефонсыз ақ байып жатырмыз ғой достар біздер. Так, 1-де 8 адам іздеу керек, адам іздеу керек. Так, мен мана 36000 дедім ғой, да. 1-де 8 2 дегендер керек емес бізге, мына 08 дегендер. Біздер бизнесмендер керек, мына 4-де 2 дейді. Ойбай, кешірші. Давай, сен алып кете қойыншы хотя. Бірдеңе беретін шығарсың. Так, мынау 1X екен, мына жер жазылып тұр ғой, 1XL деп, 1X деп, сол яғни аз ақша береді яғни. Ал мана 2XL, 2-де 2X дегендер болса, онда көп береді деген сөз. Оу, мына подвескасын түсіріп тұратын шығарсың, может. А, бәсе, еркелей берме. Бізге ақша табу керек. 15 минут, так, бізде уже 2 минут өтті. Смело достар, 100000 табатын сияқтымыз ғой. Или таба алмаймыз ба екен, а? Сіздер де өздеріңіз секундометр сондай таймерге қойып, ой. Таймерге қойып, өздеріңіз қараңыздар. Уа, ананың жүрегін айнытты ма. Так, мына жақта да адамдар бар екен, қанша табатыныңызды білсеңіздер болады 15 минутта. Сонымен жайлап есептей бересіңдер ғой, бірақ әртүрлі ақшасы. Может, кейде көп береді, кейде аз береді деген сияқты ғой. Так, мынаны апарамыз мына жерге. 1.5x болды мынаны, күн қараңдар. Жарайды, ал түс, қанша бересің? О, жақсы, бірақ мана 6000-ға жетпейді екен, а? Жарайды, енді қазір біздер мына жақта адам жоқ па не? Жан жақта бар шығар. Вау, Бугатти Дейво жүр ғой. А, мына кеше кім ғой? Бай жігіт қой, менің досым ғой. Аты кім еді? Зарликс деген. Зарликс жүр ғой. Так, мына жерден қазір менде уақыт жоқ. Зарликс мына жерде 3-де 9 екен. И мына 1-де 7 ма анау? Мен бизнесмен шығар деп алып кетейін деп қатсам, о, 4-де 6 екен. Тоқтаймын осыған. Тоқта, давай. Бол. Кеттік. Так, эй дейді, инженер дейді.
Ана 504 екен қап жағынан алып кететін едік те. Жарайды, мына да көп ақша беретін шығар деп ойлаймын. Жаймен-жаймен бұрылу керек. Қатты келіп бұрылсаң, келіп аударылып кете береді, төңкеріліп жаман. Сол үшін қазір біздерде 4 минут өтіп кетті ғой уже. Масқара. Так, артымда қараңдар, Chiron, яғни Bugatti Divo екен ғой. Bugatti Divo жете алмай келе жатыр ғой. О, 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 арабский. Өтіп кеттік. Ай! Өтіп кеттік, өтіп кеттік, өтіп кеттік. Бауырым, тат-тат-тат-тат, қазір апарам инженер мырза. Инженер ханым. Міне, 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 мына жерге, мына жерге, мына жерге. Мына жерге, мына жерге, мына жерге, мына жерге. Ай, болсайшы, артқа да жүрмейді оны. Давай, давай, түс. Түспей қалды, но достар. Түс, давай, о, сүйінді батып. Е, қараңдар, 1000 теңге берді. Анау, ай, даладан 1000 теңге берді тұр ғой. Так, 4-4, бізге телефон соқпай жатқан дес. Телефон соқса жақсы, дамитын едік. Ешкім телефон соқпай жатты. Давай телефонды бір басып қоятын шығармыз, может. Ол кезде соғатын шығар, типа телефон қарадым дегендей қалды. Так, жарайды. Мына жақта нелер бар екен? Бизнесмендер бар ма? О, 6-0 дейді. Come on, бауырым. Come on, come on, қарындас. Так, адвокат дейді. 1-0x-пен төлеймін дейді ақшаны. Жарайды, қазір көбейе ма? Сондай бірдеңе сияқты ғой. Мен ана жерде бір магазинге апару керек дейді ма? Сондай бірдеңелер шығып жатыр екен шеңбердің ішінде. Так, мына пляжға дейді. Нан не істеп жүр дрифт жасап? Таксовый тетшеші одан да. О, 2x-пен дейді достар. Ай, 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 1x-ке түсіп қалды. Е-мая. Мына жерге дұрыс сұра алмай қалдым мен. Дұрыс сұра алмай қалдым достар. Қанша берді мынау? А, вот, 2024 берді, жарайды. Ары қарай кетеміз. Что-то андай бір интернет па, бір түрлі лаги болып жатыр. Ин көтеріліп кеткен ба сондай на Роблокста. Или тек жай менде ма? Так, мына жерде жаңа нормаль жұлдыздар бар ма? Бәрі мынау. Неппелен оның бәрі көгеріп кеткен төбелері. Да, 2-9 дейді. Мына жаққа қарай бұрылайық. Мына центрлерде көп болады адамдар. Так, 4-8 дейді. 4-8, 1-6. Ха. Жарай 4-4 дейді. Мәссаған бізде уже 6 минут өтті, достар. Не істейміз? 2-1 дейді мынау уже райондар этаж азайған сайын адамдардың да рейтингі азаяды. Сол үшін бізге деген бір үлкен-үлкен жерге баруымыз керек. Бизнес центрлерге. Нағыз бизнесмендер жиналады. Көп уақыт айналып кеттік достар. Адам табу керек еу. Жаңағыларды алу керек не де болса 4-1 теңге дегендерді. Так, осы жерлерде бар шығар. А, міне мына жерлерде болу керек. О, 5-8 дейді. Давай, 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 бауырым. Отыр, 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 кеттік. Былай қарай айналамыз. Ойна жап жақын жер ғой құрсын. У-у-у, қалай өтіп кеттім қараңдаршы. Так, мына жерге келеміз. Мынаның жұлдызы неше екен төбесіндегі? 1-8 дейді ма? Ой, бұл. Так, мына 1000 доллар береді шығар. Ой, сау болшы. Жап жақын жерге 1000 доллар берді. Бізге телефон соқпай жатыр достар. Мына 4-4 алып кетейікші. Қап-қара екен өзі. Мә, қып-қызыл помада жағып алған. Жарайды, бизнесмен екен. Былай қарай жүреміз. Бұл да жап жақын жерге ғой. Йо. А, түнкертіп сат мен. Давай, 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 давай. Мен, мен BMW-мді қараңдар, достар. Ана қара, мен адаммын ғой, ана. Так, сәйт етіп тұр ода. Так, о, 508 дейді, 73 дейді, о, 73-ті алмайын, бірақ 508 алуға болады. Так. Тастаймыз мынаны. Қанша береді? Мына, ой, құрсын, жымот екен ғой, 200 доллар бергеніз. Так, уақытқа қараймыз, әлі 7 минуттай уақытымыз бар, смело. Так, мынаны 508 алып кетеміз, былай қарай. И жылдамдықты арттырамыз. Алысқа ма ну или мына жақтағы үйлерге апарамыз ғой деймін походу. Қараңдар, тоны шетке апарады сияқтымыз. Мына жақта 4-8-ді көріп қалған сияқтымын ғой мен жаңа. Так, иә иә, мына жақта райондарға апарамыз. Кәмкіта 5-тегі дей ана. Франклиннің үй жағы сияқты. 5-3 тұр ғой, мына жақта 6-2 тұр екен, осыны аламыз. Давай, бауырым, түс. Ана қара уақыттар құртады, мына қара түсші. Так, қанша берді? Мынау 1000 береді. Бәрі 1000 болып кеткен шығар. Бас жақсы басталып отыр еді. Так, 6-2 дейді. Отырдың ба? А, отыр давай. Опана. 60000 болды достар бізде уже. Қараңдар, қанша таптық. О, мынау да 2x-ке көтерілді достар, қараңдар. Енді дұрыстап тұрып апару керек бұны деген. Жылдамдықты арттырамыз. 2x достар. 2x-тен ары қарай асам екен. Аспай ма? Так, былай қарай. И, содан кейін былай. Мына жақта біздің BMW келе жатыр. Ой, мал BMW. Не істедің? 2x-тен түсіп қалар жасатып қой. Гелик төңкеріп тұрып тұр ғой, BMW жынды да. Так, адвокат мырза, давай, давай, түсші, үш жерге ғой.
Түс-түсіз. Оо, қараңдар, 2x-тен түспесең 4-те 7 береді. Көрдің бе? 6 береді или алыс болса көп береді, короче. Просто түспе керек тек на райондар, арзан район, мына жаққа кету керек. Телефон соқпай алған есім маған 5-те 1 дейді. Бауырым кеттік, рэперсің бе, кімсің? Трейдерсің бе? Давай кет. Трейдер болсаң кішкене нормальный киінсеш, үстіңе трейдерлер ұқсап. Ой. Ой, 1-ден 0-ден түсіп бара жатыр. Көтеру керек достар, көтеру керек, көтеру керек. Жүру керек, ол үшін қатты нормальный айдау керек, жылдамдықты арттырып соқпай. Қараңдар, 1-ден 0-де қатып қалды. 1-ден 0-де қатып қалды. Жарайды, мына жерге әкеле қояйын, түсе қойшы. Тағы да бір подписчик жүр ғой мына жерде. Түсті ма мынау, түспеді ма? Ей, түстің бе? Так, $500 берді бізге. Мына жерде 4-те 8 тұр екен, жарайды, осын алып кетейік, бизнесмен екен. Ана новый иска қала ма, қайсысы соғала қалып кетті. Алып кетеді, отырсайш бұл. О, мынау да тік жап жақын жерге ғой. Бәріне пілі жап жақын жерге. Нанда мына жерге апарып тастаймыз, мына қараңдар. Ақша өнбейді ғой сосын бізге. Телефон керек бізге, телефон неге соқпай жатыр. Асығып атыр, тұрса қараңдар, уже 10 минутымыз өтті. $200 ақ берді ғой, құрсын. Алыстан іздеу керек ойдым адамдарды, бір тоны ар жақтан іздейікші бір кішкене мынандай жерлерден. Давай, кім бар? Нормальный адамдар бар ма? Бизнесмендер қайда? Ақшалар көптер қайда? 4-те 0 дейді. Мына жерде ше, 5-те 3 дейді. 8-те 1 деңе дейді. Давай, сен алып кетейін 5-те 3 болса. Кеттік, отыршы іш бол. Ойна, уақытын бәрін құртты. Оу, тағы да бір келік жүр ғой. Уас сияқты екен, бірақ түрі деген. Бодыр емес достар, мынау да жап жақын жерге ғой. Ой, тоба, аңғараңдар. Алысқа кетейік та, емай, көп ақша тапқым келіп тұр мен. Так, мынау да $300 берді, оны құрсын, ақшалары жоқ мыналардың. Елең жақын жерге жаяу бара қойыңшы, шаптырым жер қойынды. Түкірсең түкірігің жететін жерлерге неге мыналар? Мен гелик дәуірі қылып жүр, бензинді ішет бұл деген жаман. Өздерің бара қойсаңдар болады ғой сол. Мынаны алып кеткім келіп тұр, 8-де 9 дейді жұлдызы. Так. Так, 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 3-те 5 дейді. Мәссаған, мына жерде не болып жатыр достар, қараңдар. Мыналар ма қатырып жатқан? Бәсе, қараңдар. Өр түрлі қатып жатырдандай болды сет. Мынаны қара, мыналар. Атака жасаған ба сонда, қалай қалай? Қараңдар, хакер ма біреу кіріп кеткен ойды мына жерге? Бізге ақша таратып бермейді ғой, деп қараңдар, мынаны қара. Машиналардың бәрін шашып тастаған ғой. Кен бая біздің матадағы сервердегі сияқты жұмысшылар машиналар шашып кететін еді ғой, сол сияқты қараңдар. Озар жоқ, о, 6-та 2 дейді, давай. Бізде 11 минут 11 минут болды. Кеттік, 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 давай, давай. Ешқандай телефон соққан жоқ достар, көрдіңдер ма? Телефон соққанда 12,000 сондай табатын едік бір адамнан. Ешқандай телефон соққан жоқ, сол үшін енді аз табатын сияқтымыз. Мынау да 2x-мен беремін дейді. 6-та 7 тұрғанда жерде, давай, давай. Үш, бұл, бұл, бұл. Давай, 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 давай. О, 2x-мен көрейік, адвокат. 2000-3000 берді ғой почти. Нормальный, мынаны көрейік енді. Кеттік бауырым. Бәсе, сосын екен ғой қатып жатқан. Сіздерде де сондай ма? Такси босқа тексеріп көрдіңдер ма? Кіріп көріңдер. Бір түрлі елі менде ма, интернеттен ба? Бір түрлі лаги болып жатыр ғой. Так, 12 минут уақыт болды уже. 5-те 8 тұр екен қасында. О, давай, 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 давай. О, 2000 берді достар, қараңдар. И, мынаны алып кетті, сонымен аяқтайтын сияқтымыз ғой. Кеттік ал. Мынаны алып кетеміз қазір. О, әлі гелик жүр. А, өзі гелик алып алыпты ана кімнің. Қазір мен сендерге достар, зарликсің жерін көрсетемін. Бұйырса, оның аяқта 4-те 8 тұр екен. Давай, мынау 2000 берді. И, мынаны алып кетейік. О, мынау да жап жақын жерге екен ғой. Так, 13-те 20 секунд кетіп жатыр. 13 минут, 2 минут, 1 минуттай қалды ғой почти. Енді 1 минуттың үстінде қалды. Так. Артқа жүр. Тоқтаймыз. Қараңдар. $200 берді. Ешқандай көп бермейді. Алысқа кетсең береді де, жақыннан бермейді. Сондай жаманда мына таксиде. Алысқа кету үшін алыс. О, 7-те 0 дейді. Опа, ана осы жігіт точкасын қоятын шығар. Кеттік ал. Генеральный директор дейді достар, қараңдар. Ой, жам жақын жерге келе жатыр, қойшы. Қап, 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 генеральный директор достар.
Maskara, karangdar, no alska şakırganda min. Bartolay, akşa bir tıknet karangdar. Jakın cildin özüne 900 dolar verdi o. Ay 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 ay. Mesela dostlar tek 14 minut boldu. Bir adam tasuğa bolat dostlar. Bir adam dalıp kütsek boldu. Kayda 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 kayda. Direktördün orın basarları kayda jana. Ya 2'de 7'de 8'de 9'de. Uybay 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 uybay. Tek nan körünbeytir 1'de 6 deyit. Nan karandır şayka mäşin şaşıp sağan. Eletik men de solay görüp tüm bakken. Telefon eşkanday telefon soğukkan joq bizge var go. Telefonsız da kalay damğanızı körsedeyin gə sizlərge. Bir adam indi joq 14'te 40 sekund boldu uje. Jıldızı köp adam joq eken dostlar. Boldu onda o şerden toqtatamız. Sekundometerde tak 14.53 sekund. 14.15 boldu dostlar qarağdır. Mine boldu 15 stopqa qoydım. Tak indi minde mana 36.000 dolar boldu. Basında 36.000 dolar boldu. Kazir minde 77.000 dolar boldu da. 77.000'di azaytamız 36.000'a. İyi 41.000 dostlar. 40.000 taptım o karoche. 15 minutta 40.000 taptım gelikpen. Normal emes pe? Prostına zvanok bolganda vaşşe bir talay adam tabatnet, akşa tabatnet bir talay adam men aparıp solardı. İşe köp jıldız anday köp beredi o akşanı 12.000 beredi sonday. Короче, солай мынаны апартып сайын енді. 40 мың табам екен достар 15 минутта қазір мен Зарликстің үйін несіне баратын боламыз. Артынан еріп жүр ол видео екенін білмейді. Менің бай досым ғой достар осы такси босста деген. Бір талай машинасы бар. Білмеймін қалай алған, донат сала ма, или күнде ойнай ма. Түсінбедім сіздер қалай ойлайсыңдар. Ода машина көп қазір. Офистарын көрек, мен әлі көрген жоқпын. Сіздерге де көрсетемін деп жүріп ұмытып кете беремін соны. Hazır tek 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 tek. Oy bay oy bay bay bay. Davay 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 davay. Dur. Advokat eken. Plajdan istiyin jör kostümen. Auraman o. Süt çarsın может. Süpeyim deyit no. Davay tüsal. Tek kança verdi no. Ooo 1800 verdi. Normalni suğa tüse ver şomul bal. Olsun çakırarsın men zvanok pen. Так, енді мен мына жерге тоқтайық, геліктерімізді қоямыз. Қараңдар достар, екеумізге де қап қара келік. Әдемі так. Ойбай, тормозсам мен мінепілі. Осы жерге қояйық кішкене. Так, енді достар, мына жерге Зарликске жазайын мен. Қазір Зарликске жазайын. О! Ақшама жайма дейді ғой. А, ақша жинап жүрсің бе деп отыр маған. Видео ғой дейін. Так. Git garajında kuriktik. Al yazdım git garajında kuriktip kalay uatikin. Kalay varım ben onun garajına. Maşinasını oturup gerek şer pakodum. Настройканың жанындағы басыңыз дейді. Настройканың жанындағыны басыңыз дейді. А, мына жерде ма? Иә, а, мына жерде бар екен ғой. Қараңдар достар, мына метрін қараңдар. Мәссаған, бейні қараңдар. Менде нормальный метр жүріп тапқан ғой. 114 дейді кубик. Зарликсті қарайық. Так, кеттік ал. Гаражын көреміз Зарликс. Ой, ба! Ал саған достар, мынау донат салған ба? Или қалай ойлайсыңдар ал? Комментарияға жазыңдар. Ой, ба! Audi тұр мына жерде қараңдар. Dodge тұр. Мынау Skyline тұр, Nissan. Мынау не Mitsubishi ма, бірдеңе ау деймін, бағы Subaru ма или BMW тұр менің баяғы алғашқы. Мәссаған Divo тұр. А, Divo я, Bugatti. Мына жерде Rolls тұр. Мәссаған. Мынау қандай Ferrari ма, бірдеңе ғой, Lamborghini ма, бірдеңе әртүрлі. Мәссаған спортивный машина. Porsche тұр достар, қараңдар. И сосын тағы Lamborghini тұр, мына қара, ескі Lamborghini. Масқаранау мықты ғой ей. Йо майын қараңдар, мына жерде гараж ашып саған, мына жерге BMW-ны салып қойыпты S100-ға. Ха, BMW бұзыла береді деген сөз бе не сонда? Айтам. Қараңдар, мына жерде мы компьютерлер, офистер, холодильник, шай ішетін жер, кухня, гарнитур, диван, бәрі бар екен ғой. Масқара достар. Ал комментарияға жазыңдар, Зарликс өзі тапқан ба ақшаны, әлде донат салған ба? Меніңше өзі тапқан сияқты. Себебі қараңдар, мен уже 70 мың бана 40 мың тауып тастадым. Бұл енді күнде ойнайтын шығар.
еще көп ойнаған шығар. Бұл деген бір жарым жыл, сондай бір жыл деген сияқты ғой, достар. Так. Мен гелик алған еще жаңа, достар. Мынауың мықты дейді. Так, комментарияға жазыңдар, достар. Зарликсті бай екен, Зарликс. Мен бай досым ғой, достар. Так, мына жерде сөйт гараждарына кіре беруге болады екен ғой, да, әркімнің. Зарликс дейді, так, сосын кім бар мына жерде, мықты несі бар, кубогы бар. Наған кіріп көрейік шал. Мә, мыналарда да базар жоқ екен, е? Сомдық екен, да, аңғарыңдар, мына машинаны алу оңай ма, не? 6-та 8 дейді, мықты, достар. Лайптарыңды басыңдар. Кілең аппақ екен, ау деген. Аппақ екен. Так, енді біздің гаражға кіріңдер. Біздің гаражға кірсеңдер, смело қораға кірген сияқты боласыңдар. Ха-ха, ойнап айтам. Так, енді мен гаражымды істеп алайыншы. А, мынау машинамды істейді екен ғой, да. Так, турбодан не зат қостым мен? Не зат дегенде қалай, не қостым деген ғой. Так, мынау турбо қосылмайды. Мынау турбоны қосылмайды да, мынау турболарды. Қоссам азайып қалады. Роскыштан мынау қалыпты. О, мынаны қоссам 7-3 болады екен. Жарайды, мынаны да салып алайын, достар. Қараңдар, 7-1 емес, енді 7-3. Мына тюнингтер ат күшін береді просто. Аха. Сосын. Так, мен артқа қарай, артқа шығуым керек. И қайтадан гаражға баруым керек. И мына жерде постройкті басамыз, қараңдар. А, мына жерде гаражды өзгертетін ғой. Жарайды, жарайды, жарайды. Жарайды, мынаны басамыз, гаражыға кіреміз. Мына жерден, достар, новый гараж сатып алайыншы мен де мынандай. А, мынау қандай дейді? 150 мың дейді, манағы топ гараж. Прикин, достар. Масқара. 150 мың Зарликстің жаңа гаражы, достар. Менде 40 мың ғана қалды. А, 59 мың бар. 40 мыңның гаражы бар екен. Жарайды, осы гаражбен жүре тұрайық. Осы да кішкене уютно, достар. Жақсы, достар, смело лайктарыңды басыңдар. Осымен видео аяқталды. Аман сау болыңдар. Кеттік.